Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Обзорни за райондин сайтдай къачунвай хабаррилай башламишда. ЦӀийи кӀелунин йис башламиш хьайи сифте йикъарилай эгечӀна, школайра сифтегьан классра кӀелзавай аялриз чими тӀуьнар гун кьилин месэлайрикай сад яз элкъвенва. Сулейман-Стальский райондин образованидин идарайра и кӀвалах тешкилнавай гьал райондин кьил Нариман Абдулмуталибован кьетӀен гуьзчивилик ква. Сайтда хабар гузвайвал, мукьвара Нариман Абдулмуталибов Агъа СтӀал Къазмайрин юкьван школадиз фена. Ана сад-кьуд классра кӀелзавай аялриз чими тӀуьнар гун тешкилнавай гьал ва пешебулахдин кӀвалах ахтармишна. Малум хьайивал, и кӀвалах школада хъсандиз тешкилнава. ГъвечӀи классрин 176 аялдал гьар юкъуз пулсуздаказ чими тӀуьнар агакьзава. Алатай гьафтеда общественный хатасузвал хуьнин рекьяй райадминистрациядин кьилин заместитель АбутӀалиб Фатуллаеван председательвилик кваз яш тамам тахьанвайбурун крарин рекьяй комиссиядин заседание кьиле фена. Анал 2020 лагьай йисан 1 лагьай сентябрдиз Дагъустан Республикадин къенепатан крарин министерстводи акъудай образованидин организацийра хатасузвал хуьнин рекьяй серенжемрин гьакъиндай приказдин истемишунар кьилиз акъудунин месэладиз килигна. Алатай гьафтеда райадминистрацияда кьиле фейи мярекатрикайни гуьруьшрикай, Агъа СтӀал Къазмайрал ва Алкьвадрал цӀийиз эцигзавай школайрин дараматрал тухузвай кӀвалахрикай, Чубарук аялрин бахчадикай кхьенвай материалрини райондин сайтда гегьенш чка кьунва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле физвай мярекатрикай, хуьруьн майишатдин карханайрин къайгъуйрикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И газетдин 39 лагьай нумра райондин кьил Нариман Абдулмуталибован председательвилик кваз Кьасумхуьрел кьиле фейи ва Дагъустан Республикадин дагълух районар социально-экономический рекьерай вилик тухунин месэладиз килигай совещанидикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Ана къейд ийизвайвал, и госпрограмма 2020-2024 лагьай йисара уьмуьрдиз кечирмишда. Районда хуьруьн майишатдин хиле инвестиционный проектар уьмуьрдиз кечирмишун давам жезва. Газетдин чун рахазвай нумрада малдарвал вилик тухунин векьелар проектдикай суьгьбетзава. Ана къейд ийизвайвал, проект уьмуьрдиз кечирмишун патал инвесторди 70 миллиондилай виниз пул кардик кутунва. Чкадал фена кӀвалахрихъ галаз таниш хьайи райондин кьил Нариман Абдулмуталибова район яшайишдинни экономикадин жигьетдай вилик тухунин карда и проектдин важиблувал къейдна, инвестордиз чухсагъул лагьана. 27 лагьай сентябрдиз чи уьлкведа тербиячидин ва аялрин бахчайрин работникрин югъ къейд авуна. Идахъ галаз алакъалу яз «Куьредин хабарар» газетда хъсан пешекар Раиса Аминовади регьбервал гузвай Кьасумхуьруьн пуд лагьай нумрадин аялрин бахчадикай кхьенвай гегьенш макъала ганва. Ана кхьизвайвал, школада кӀелдай вахтунилай вилик квай яшдин аялрин хъсан школайрин арада авай бахчада вири санлай 27 касди кӀвалахзава. 96 аялдиз тербия, сифтегьан чирвилер гузва, гьар жуьредин мярекатар тухузва. Алайди зулун, чуьлдин кӀвалахрин къизгъин вахт я. КӀварчагъ дередин уьзуьмлухра кьил алаз ва са шумуд шикилни галаз ганвай макъалада кхьизвайвал, вичиз гьахълудаказ Къучагърин дере лугьузвай КӀварчагъ дереда карханайри, лежбервилин майишатри ва арендаторри чпин кӀвачихъ галай уьзуьмлухрай ципицӀар кӀватӀ хъийизва. Кьилди къачуртӀа, макъалада кхьизвайвал, арендатор Салман Пирмегьамедова ва лежбервилинни фермервилин майишатдин иеси Фазилат Садикьовади гьар са гектардай 100 центнердив агакьна ципицӀар кӀватӀ хъийизва. ЦипицӀар кӀватӀ хъувунин карда арендаторриз Зизикрин юкьван школадин чӀехи классра кӀелзавай аялрини куьмекар гузва. Хуьруьн мухбир Марсел Бабаева вичин макъалада Эминхуьряй тир арендаторри чпин участокрай ичер кӀватӀ хъийизвайдакай кхьенва. Тажир Батмановахъ ва Назир Гьамзатовахъ иллаки хъсан нетижаяр жезва. Газетда хабар гузвайвал, и йикъара къадим Дербент шегьерда чи баркаллу районэгьли, Ватандин ЧӀехи дяведин иштиракчи, женгинин ирид ордендин ва са шумуд медалдин сайиб Мустафа Набиеван тӀвар куьчедиз гунин мярекатни кьиле фена. Са тӀимил йикъар вилик КӀварчагърин хуьре тӀебии тушир манивилер авай кьакьан чкадиз хкаж хьунай, чуьлдин лагерь тешкилнай ва кьетӀен гьалара медицинадин куьмек гунай КӀварчагърин, Зизикрин ва НуьцӀуьгърин юкьван школайрин командайрин арада акъажунар кьиле фена. Газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, и мярекат Кьиблепатан Дагъустандин жегьилрин союзди тешкилнавайди тир. Массовый информациядин такьатра хабар гайивал, алай йисан 13 лагьай сентябрдиз чи уьлкведа чкадин самоуправленидин органриз депутатар хкядай сечкияр кьиле фена. Сечкичийрин 80 процентди иштирак авуналди сечкияр Сулейман-Стальский райондани хъсан тешкилвал аваз кьиле фена. Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада райондин хуьрерин 16 поселенида сечкичийри хкянавай депутатрин списокар ва хуьрерин поселенийрин собранийрин къарарар ганва. Лезги чӀал хуьн ва вилик тухун, райадминистрацияда коронавирусдин вилик пад кьан, спортдин хабарар, чӀехи гъалибвилин 75 йис, инвестпроектар кардик рубрикайрик кваз ганвай макъалайри, малуматрини Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 39 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла малум жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъни мярекатрив, цӀийивилерив, гуьруьшрив ацӀанва. ИкӀ, Дагъустан Республикадин Кьил Владимир Васильева тухвай совещанидал Дагъустанда милли проектар уьмуьрдиз кечирмишзавай гьалдиз талукь месэла веревирдна. Анал къейд авурвал, алай йисуз республикади хатасуз ва ерилу рекьер, демография, культура, шегьердин къулай шартӀар арадал гъун, экология, санлай 12 проект кьилиз акъудунин карда иштиракзава. И рекьериз саки 30 миллиард манат пул агакьнава. Газетда кхьизвайвал, алатай гьафтеда республикадин Кьил Владимир Васильева Россиядин силисдин комитетдин председатель Александр Бастрыкин кьабулна. Абурун гуьруьшдал регионда саналди тир серенжемар тухуниз, агьалийрин законлу ихтиярар хуьниз ва экономикадин рекьяй хатасузвал таъминариз талукь важиблу са шумуд месэла веревирдна. Лезги газетдиз Дагъустан Республикадин Кьилин ва гьукуматдин пресс-къуллугъди хабар гайивал, Владимир Васильева республикадин культурадин ва искусстводин са жерге векилриз ва са десте студентриз Дагъустандин Кьилин стипендия тайинарнава. Стипендия алай йисан 1 лагьай сентябрдилай са йисан къене гуда. Пулдин такьатар республикадин бюджетдай чара ийида. Гъиле авай 2020 лагьай йис тӀвар-ван авай алимрин, искусстводин устадрин, машгьур шаиррин, чӀехи дережайрин руководителрин юбилейралдини девлетлу я. Абурукайни багъри газетдин чинра мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва, лайихлу инсанар раиж ийизва. Чун рахазвай нумрада 19 лагьай асирда лезги эдебиятдиз атай шаир ва ашукь Мазали Алидин 250, хейлин йисара ДССР-дин Верховный Советдин Президиумдин секретарвиле кӀвалах авур Улуби Черкасован 100 ва Ватандин ЧӀехи дяведин, зегьметдин, прокуратурадин ветеран Нежеф Пиримован 90 йис тамам хьуниз талукьарнавай макъалаяр ганва. Чна виликан обзоррани къейд авурвал, алай йисуз чун вичикай рахазвай багъри Лезги газетдини вичин асирдин юбилей, 100 йис тамам хьун къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз газетдин чинра йисан сифтедилай эгечӀна адан тарихдикай, жуьреба-жуьре йисара редакцияда кӀвалах авур журналистрикай макъалаяр, рикӀел хкунар ва литературадин эсерар гузва. Чун рахазвай нумрада газетдихъ галаз яргъал йисара сих алакъа хуьзвай, гьа идалди милли чӀал, руьгь, культура, литература хуьник пай кутазвай хуьрерин мухбиррикай суьгьбетзава. Абурукай яз газетда Сулейман-Стальский райондай газетдиз макъалаяр кхьизвай саки 20 касдин тӀварар кьунва, абуруз алхишдин келимаяр лугьузва. Мадни макъалада 1989 лагьай йисуз Сулейман-Стальский районда газетдин 70 йисан юбилейдиз талукьарна тухвай мярекатни рикӀел хкизва. Газетдин юбилейдиз талукь яз кхьенвай вичин макъалада илимрин доктор ва писатель Гьаким Къурбана Лезги газет женгинин балкӀандал алай Шарвилидив гекъигзава. Багъри газетдин ирид лагьай чин хуьруьн майишатдин месэлайрикай, карханайрин зегьметчийрин къайгъуйрикай, милли проектар уьмуьрдиз кечирмишуникай кхьенвай макъалайрин бинедаллаз гьазурнава. Кьилди къачуртӀа, ана Сулейман-Стальский райондин карханайра, лежбервилинни фермервилин майишатра, Эминхуьряй тир Алимет Аллагьвердиеван КФХ-да тухузвай кӀвалахрикай кхьенвай макъаладиз еке чка ганва. Ана кхьизвайвал, гьина кӀвалахзаватӀа, гьана агалкьунарни жеда. Гаф кватай чкадал къейдиз кӀанзава хьи, социальный, экономикадин, культурадин ва маса рекьерай агалкьунар жезвай, виликди физвай Сулейман-Стальский райондихъ, адан агьалийрихъ галаз алакъалу тир макъалайриз Лезги газетдин гьар са нумрада гегьенш чка гузва. Чун рахазвай нумрадани гьакӀ я. ИкӀ, Кьасумхуьрелай тир муаллим Амираслан Мирзабеговакай, Россиядин Федерациядин умуми образованидин гьуьрметлу работник Маина Бремовадикай, чи районэгьли, машгьур спортсмен Икрам Алискеровакай кхьенвай макъалайрини газетдин нумрада еке чка кьунва. Чи ватанэгьлияр гьар сана им багъри газетда эхиримжи вахтара ачухнавай ва кӀелзавайбуру разивилелди кьабулнавай рубрика я. Адак кваз республикадилай яргъа, гьатта къецепатан уьлквейрайни яшамиш жезвай лезги халкьдин векилрикай, абуру илимда, кӀвалахда, спортда къазанмишзавай агалкьунрикай кхьенвай макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада Краснодарда яшамиш жезвай кьегьал лезги хва Заур Балакшиевакай кхьенвай макъала ганва. Адай малум жезвайвал, Заур карчивилин кӀвалахрал, общественный проектрал машгъул я. Кьилди къачуртӀа, кар алакьдайбурун дестедихъ галаз ада Спартанец тӀвар алай метлеблу проект кардик кутунва. Зауран макьсад дуьньядин машгьур спортсменрихъ галаз гуьруьшар, интервьюяр кьиле тухун ва интернетда раиж авун я. Заур Балакшиева Краснодардин крайда кьиле физвай лезги мярекатрани активвилелди иштиракзава, абур тешкилуник кьил кутазва. Республикада гьар гьафтеда 16 чӀуьн аваз акъатзавай общественно-политический Лезги газетда метлеблу материалар мадни ава. Ихьтинбурукай язавай мухбир Хайир Эмирова зегьметдин ветеран Гьамид Гьамидовакай, журналист Дашдемир Шерифалиева Ахцегь райондин культурадин управленидин кӀвалахдикай, Ичинрин хуьруьн имам Ариф Рустамова тарихдин месэлайрикай, диндин рекьяй алим Ямин Мегьамедова исламдин ахлакьрикайни эдебрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Нариман Къарибован, Элина Гьажибалаевадин, Инаят Нуралиевадин, Жамалдин Бабаеван литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу, кӀелиз хуш къведай макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахун алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.